Սասանայ Ձայնէն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Բարի լոյս ու լաւ օր ձեր բոլորին անգամ մը եւս եւ բարի հինգշաբթի։ Կը նշանակէ, եթէ հինգշաբթի է, կը նշանակէ, որ մեր ստուդիոներէն ներս կը գտնուի լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլը։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Հուրի։ Ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Փառք Աստուծոյ, շատ լաւ։ Տաքերուն ինչպէ՞ս ես, անտանելի։ Ամառ է։ Պիտի դիմանանք։ Պիտի ըլլայ, այո, այո։ Լաւ, մենք այսօր քիչ առաջ ես մեր ունկնդիրներուն փոխանցեցի, որ պիտի անդրադառնանք Համազգայինի Օշական Book Club-ի մասին, բայց մինչեւ հոն հասնինք, այո, քանի ժամանակ ունինք, կարժէ խօսիլ նախ գիրքի կարեւորութեան մասին։ Մենք յաճախ անդրադարձած ենք այս երեւոյթին։ Ամէն առիթի դեռ բաժին մըն ալ ունէինք գիրքի հետ, այսինքն հարցազրոյց կ'ընէինք մեր յայտագրին ընդմէջէն, այո, բաժին մը տրամադրած էինք գիրքի կարեւորութեան մասին խօսելու, պէտք է ետ վերադառնանք ատոր։ Եւ անշուշտ, ամէն անգամ որ գիրքի մասին կը խօսինք, մեր մտահոգութիւնը հիմնականին մէջ կու գայ երեւոյթէն, ընթերցանութեան պակաս, երեւոյթին անունը ընթերցանութիւնը նահանջած է այլեւս։ Քեզի համար ընթերցանութիւնը ի՞նչ կը նշանակէ եւ ինչպէ՞ս կու գայ սէրը ընթերցանութեան։ Այո։ Ուրկէ՞ կու գայ պլիճ։ Նախքան ասի պատասխանեմ, գիրքի ընթերցանութիւնը պակսած է, որովհետեւ social media-ի վրայ այդ արագ scroll-ը որ կ'ընենք, մարդիկ կ'ըսեն, չենք կարդար, այո, կը կարդաս, թէ ոչ, չէ, կամ մարդիկ կ'ըսեն, որ ես կը կարդամ, ատի կարդալ չեղաւ, ատի։ Ճիշդ, ատի արդէն, ատի ընթերցանութիւն չէ։ Ընթերցանութիւնը գիրքի է։ Ուղեղդ կը նկարէ արագ, այո, այո։ Տես, Հուրի, ընթերցանութիւնը տարբեր աշխարհ է։ Այո։ Աշխարհ մըն է, որ կը ծանօթանաս մարդոց, որոնք կեանքիդ մէջ պիտի չհանդիպիս կամ չես հանդիպած։ Փոխանակ միայն դուն քու կեանքիդ մասին պատմութիւն ունենալու, հազարաւոր մարդոց կեանքի պատմութիւնները կը ճանչնաս, իրենց սխալներէն կը սորվիս, իրենց յաջողութիւններէն կը սորվիս, եւ այնքան քու երեւակայութեան աշխարհդ կը զարգանայ, ասի գիտելիքներու մասին չեմ խօսիր որ տակաւին։ Չէ, չէ, չէ։ Երբեմն նոյնիսկ կը զգանք, որ մենք կարծես իրենց հետ ենք։ Եւ երբ նոյնիսկ գիրքը ամբողջացնենք, տակաւին կ'ապրիս, ըսենք, այդ անձերուն հետը, որովհետեւ այնքան վրադ մեծ ազդեցութիւն ձեռք բերած կ'ըլլայ։ Ասիկա այդ պարագային է, որ եթէ պատմութիւն մը կը կարդանք։ Գիրքը կրնայ ըլլալ քաղաքական պատմութիւն, երկրի մը պատմութիւնը, ուսուցողական, որեւէ մէկ բան կրնայ ամէն ինչ ըլլալ։ Մեզմէ իւրաքանչիւրը անշուշտ իր ճաշակը ունի, բայց շատ լաւ սովորութիւն է, որ մեր առօրեային մէջ պէտք է դասաւորենք ընթերցանութիւնը, եւ անշուշտ ասիկա կը սկսի փոքր տարիքին։ Եկանք նորէն նոյն պատմութեան։ Արմատը տունն է միշտ։ Արմատը տունն է, որովհետեւ ինչ որ վարժեցնեմ իմ զաւակիս, բնականաբար զաւակս պիտի վարժուի անոր։ Հիմա, կայ մարդիկ, Հուրի, կ'ըսեն, որ ես չեմ սիրեր ընթերցանութիւնը, ես չեմ կրնար կեդրոնանալ եւ ըսենք թէ 15 կամ 20 էջ կարդալ։ Կը հասկնամ, որովհետեւ մեր կեդրոնացումի աստիճանը անձէ անձ կը տարբերի։ Եւ հիմա շատ փոխուած է։ Այո, այսինքն կրնայ ըլլալ դուն 1 ժամ կրնաս նստիլ այսպէս գիրքին հետ, ըսենք թէ կեդրոնանալ, ուրիշը չի կրնար, կրնայ իր ամենէն շատ, ըսենք, 10 վայրկեան կրնայ դիմանալ։ Մարդիկ 7-8 վայրկեան է իրենց կեդրոնացումի այդ սահմանը կամ այդ աստիճանը։ Հասկնալի է, բայց ասի պատճառ չէ, որ հրաժարինք ընթերցանութենէն։ Այսինքն, պիտի հասկնանք մենք մեզի որքան է իմ կեդրոնացումի աստիճանը, լաւ, 7 վայրկեան է, 7 վայրկեան կարդա, 1 ժամ է, 1 ժամ կարդա, 10 վայրկեան է, 10 վայրկեան է, բայց կարեւորը աս սովորութիւնը մեր առօրեայի մէջ պէտք է ներկայ ըլլայ։ Չես հաւատար, որ տեղ մը նաեւ ուշադրութեան քանակդ, կարդալով, կարդալով, առաջին օրը մէկ էջ, երկու էջ, երեք էջ, երթալով կը զարգացնես, այսինքն ընդհակառակ ուշադրութիւնդ կը բարելաւի գիրք կարդալով։ Այո։ Այսինքն մենք որովհետեւ չունինք այդ համբերութիւնը, գիտես հիմա մենք օրինակի համար նոյնիսկ երբ որ անցեալները բան մը նկատեցի, Սիրիս դիտած ատենդ, օրինակի համար սկիզբը ջինգլ պիտի ելլէ, չէ՞։ Այո։ Այդ ջինգլը կրնայ ըլլալ 12 վայրկեան է, կրնայ 22 վայրկեան է, կրնայ 52 վայրկեան մինչեւ տեւել։ Դուն ատի skip կ'ընես։ Այո։ Լաւ։ Ասկէ 20 տարի առաջ, երբ որ միայն հեռատեսիլ կը դիտէինք, ջինգլն ալ հետը կը դիտէիր։ Ուզենք, չուզենք։ Ուզես, գոցալ կը սորվէիր, երգը որ կանցնէր, չէ՞։ Կամ ծանուցումները մտիկ կ'ընէ, հիմա ի՞նչ կ'ընես, skip։ Այո։ Skip, կանցնես, չէ՞։ Համբերութիւննիս հասած է հոն, ուր որ մենք 22 վայրկեան չենք սպասեր սիրիզին, ֆիլմաշարին ջինգլը անցնի, եւ որպէսզի մենք ֆիլմը դիտենք կամ ֆիլմաշարը դիտենք։ Ըսելիքս, որ ուշադրութեան մեր քանակը փոխանակ ըսելու համար, որ չունիմ եւ գիրք չեմ կարդար, չես կարծեր, որ կարդալով կը բարելաւուի։ Անշուշտ, ուրեմն, ճիշդ հարցումը, Հուրի, շատ կարեւոր է, ինչու, որովհետեւ թեքնոլոժին մեր վրայ իշխեց եւ մեր այդ ուշադրութեան, ասենք թէ, կարողութիւնը պակսեցաւ, ինչպէս որ ըսիր, օրինակ, այդ սկիզբի երաժշտութիւնը, որովհետեւ այդ հաւանականութիւնը կայ, որ ես կրնամ ատիկա skip ընել, աւելի լաւ է չընեմ։ Բայց երբ որ մենք անդրադառնանք եւ այդ գիտակցութիւնը ունենանք, որ թեքնոլոժին սկսաւ իշխելու իմ վրաս, ես ատիկա պիտի անգամ եւս պիտի գիտակցիմ եւ զարգացնեմ, եւ ընթերցանութիւնը լաւագոյն ձեւն է մեր կեդրոնացումը զարգացնելու։ Բայց ի՞նչ կը պատահի հոս։ Մարդիկ, օրինակ, կ'ըսեն, որ ես պիտի սկսիմ կարդալու օրական, չեմ գիտեր, 10 էջ։ Չենք կրնար 10 էջով սկսիլ, եթէ մենք բնաւ, բնաւ չենք կարդար, կամ յանկարծ այսպէս շատ քաջալերուած կ'ըլլան։ Այո, ասոր մէջ նաեւ գիրքի ընտրութիւնն ալ կարեւոր է, հիմա ատոր ալ պիտի անդրադառնանք։ Շատ կարեւոր է։ Դոստոյևսկիով չես կրնար սկսիլ գիրք կարդալու։ Այո, որովհետեւ ոչ ալ Թոլստոյ, ոչ ալ Շեքսպիրով կրնաս գիրք կարդալու սկսիլ։ Կամ Ալբեր Կամյու, օրինակ։ Օրինակի համար։ Ինչ գիտնամ, կարելի է։ Ատոր համար շատ կարեւոր է սովորութիւնը, որ պիտի մէկը հիմնէ, շատ փոքր քայլերով պէտք է սկսինք, այսինքն Եւ իրապաշտ բաներով։ Անշուշտ։ Իրապաշտ։ Օրինակ, եթէ ես օրական կրնամ 5 վայրկեան տրամադրել, եւ այդ 5 վայրկեանը ինձի, աս ինչ բանը պիտի, գանգատով չէ, 5 վայրկեան է, 5 վայրկեան է, պիտի դնեմ աս ալարմը 5 վայրկեանը։ Ասենք ես, կրնան ալ մարդ, ես 5 վայրկեանուայ մէջ հինգ էջ կը կարդամ։ Մարդիկ 5 վայրկեանուայ մէջ երկու էջ կրնան կարդալ, մարդիկ 5 վայրկեանուայ մէջ ութ էջ կրնան կարդալ, չեմ գիտեր։ Բայց երբ որ կ'որոշեմ ես ասքան վայրկեան պիտի կարդամ կամ ասքան էջ պիտի կարդամ, երկու էջ կամ երեք էջ, աւելի չսկսինք, եթէ բնաւ մենք սովորութիւնը չունինք։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ ատիկա օրէ օր ես պիտի կարդամ, չէ՞, իւրաքանչիւր օր։ Տակաւին սկիզբն է, սովորութեան չէ վերածուած, դուն պիտի վերածես։ Այո, ճիշդ, մինչեւ սովորութեան վերածուի, պիտի քալեմ, կարծես թէ քեզի կ'ըսեմ, որ օրական մէկ հատ աս դեղէն պիտի առնես, մէկ հատ օրական, երկու հատ չես կրնար առնել։ Կսկսիս մէկով կամ կէսով կսկսիս, այո, այդպէս է սովորութիւնը մենք կսկսինք հիմնելու, Հուրի, երբ որ օրական, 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 եւ ես յաճախ կը քաջալերեմ օրական եւ նոյն ժամուն։ Որովհետեւ մեր ուղեղը, Դեղի պէս։ Հա, այո, որովհետեւ մեր ուղեղը կը վարժուի մեր սովորութիւններուն շատ արագ։ Սովորութիւնները մենք կու տանք։ Ի՞նչ է սովորութիւնը։ Բան մը, որ միշտ կը կրկնես։ Եթէ ես ամէն առաւօտուն որոշեցի պիտի կարդամ այդ երեք էջը, այդ կրկնութիւնը, ուղեղս կը սկսի այդ կրկնութեան վարժուելու, եւ ինքը կը սկսի ետքը ինձմէ, հոս autopilot, այսինքն հրահանգ կու գայ, որ հիմա պիտի կարդաս։ Գիրքի պէտք է, բան մը պակաս, բան մը կը զգամ։ Հիմա թէորիներ կան կ'ըսեն, որ 21 օր կը տեւէ, թէորիներ կան կ'ըսեն 60 օր կը տեւէ, թէորիներ կան կ'ըսեն 90 օր կը տեւէ։ Նայած ինչ սովորութիւն է։ Այո, ինձի համար կախեալ է մարդը քանի օր ետքը, այսինքն չափանիշ մը չէ, որ ասքան օր պէտք է տեւէ։ Նայած դուն ատիկա, եթէ իրապէս հետեւեցար եւ իւրաքանչիւր օր առաւօտուն որոշեցիր, կէսօրին, իրիկունը, չեմ գիտեր, բայց նոյնը, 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 երեք էջ, երեք էջ, երեք էջ, երեք էջ, ուղեղը ատոր պիտի վարժուի եւ սովորութեան կը վերածուի։ Հիմա ի՞նչ կը պատահի հոս։ Մարդիկ կան, օրինակ, կ'ըսեն, որ գիտես, Յասմիկ, երրորդ օրը, չորրորդ օրը կարդացի, բայց շատ հետաքրքրական տեղ մը հասայ գիրքին մէջը, յանկարծ 10 էջ կարդացի։ Յաջորդ օրը ի՞նչ կ'ըլլայ ինքնաբերաբար, բան մը կը պատահի քեզի հետ, որ պէտք է ընես, ի՞նչ կ'ըսես դուն քեզի, ես արդէն երեկ 10 էջ կարդացեր եմ, այսօրուայ տեղը հաներ եմ, արդէն հոստեղ ինչ ըրինք, վերջ, վերջ գտաւ այդ սովորութիւնը։ Ատոր համար շատ պարզ են քայլերը, միեւնոյն ժամանակ վտանգաւոր է, այսինքն որոշում առնել է, այնքան կարդանք, այնքան կը սիրահարուինք ընթերցանութեան։ Ես կ'ըսեմ, ես սիրահարուած եմ ընթերցանութեան, որովհետեւ բան մըն է, որ ինձի ուրիշ տեղ կը տանի։ Ընդհակառակն, իմ առօրեայ խուճապը, տակնուվրայութիւնը, կ'երթաս ուրիշ աշխարհ, կը հանդարտիս, եւ գիտութիւնը փաստած է, Հուրի, որ ընթերցանութիւնը որքան մեզի կը հանդարտեցնէ, աւելի մենք հանդարտ կ'ըլլանք, մեր ուղեղը կը սկսի աւելի հանդարտ մտածելու, այսինքն միջոց մըն է, նախ ինքզինքս կը զարգացնեմ, երկրորդ, այդ հանդարտ վիճակի մէջ աւելի գիտակից կ'ըլլամ եւ աւելի լաւ կը վերադառնամ իմ կեանքի այդ, ըսենք թէ, հարցերուն եւ այլն։ Գիտես, երբ որ ընթերցանութիւնը, ես կը հաւատամ, աս ալ իմ փորձառութենէս, որ ընթերցանութեան ընդմէջէն դուն կը ծանօթանաս մարդոց, որոնք քեզի պէս կը մտածեն։ Ամէն մարդ ինքը իր անձին հետ ուրիշ մէկն է, չէ՞։ Իսկ դուն քու մտածումներուդ, քու ներաշխարհիդ, քու փորձառութիւններդ միասին, դուն մէկն ես, որ կրնալ ալ քու մասիդ 10 առ 100-ը մէկը չի գիտեր։ Այո։ Յանկարծ այդ գիրքին ընդմէջէն դուն քու անձդ կը տեսնես, կ'ըսես, որ ուրեմն չէ, ես, որովհետեւ ուղեղիդ մէջ ամէն ինչ կը մեծնայ, չէ՞։ Այո։ Մէկը 10 կ'ըլլայ։ կը տեսնես, որ գիրքին մէջէն, չէ, ասանկ մարդիկ կան եղեր ինձի պէս ասպէս կը մտածեն։ Եւ ասիկա, օրինակ, ինչու ոչ ես ալ ասպէս կրնամ ընել։ Նաեւ գիրքը կը կապէ քեզի այնպիսի անձնաւորութիւններու, տեղերու, վայրերու, որոնք դուն պիտի չերթաս, եւ ես կը հաւատամ, որ դուն կ'ընես նոյնը, ամէն անգամ առաջին երեք տողէն ես արդէն տեղը կը գծեմ ուղեղիս մէջ։ Այո։ Այսինքն, այդ վայրը եղաւ, կրնայ ըլլալ պատը կապոյտ է, աս կապոյտ, ասի ճերմակ է, գորգը, ինչ գիտեմ, ասանկ պէտք է ըլլայ, եւ աղջկան դէմքը գծեցի, տղուն մարմինը գծեցի, ինչ գիտեմ, մտքիս մէջ, գիտես, կը պատկերացնեմ։ Լաւ, ասոնք բոլորը թռիչք կու տան մարդուն ուղեղին։ Լաւ, մենք ինչի՞ պէտք ունինք այսօր, ասոր պէտք չունինք մենք։ Շատ պէտք ունինք հիմա։ Այսինքն, երեւակայ դուն որքան քու երեւակայութիւնդ կը զարգացնես, կոր չէ՞։ Եւ վստահ եմ, ուրի կը պատահի քեզի հետ։ Ըսենք թէ այդ անձը, որ չես սիրեր գիրքին մէջը, կրնաս ատոր շատ տգեղցնել, չէ՞։ Այո։ Իսկ անոր Եւ կամ իրական կեանքիդ մէջ մէկու մը նմանցնել։ Այո, այո, տես, ասոնք որքան մեր ուղեղը, որքան այդ յարաբերութիւնը կը ստեղծուի մեր եւ այդ մարդոց, որոնք մենք բնաւ չենք տեսած եւ պիտի չտեսնենք, բայց հեղինակը, ըսենք, մեզի այնքան գեղեցիկ ձեւով ներկայացուցած է գիրքին մէջը։ Շատ անգամ ուրի ինչ կը պատահի, աս գիրքը անպայման կ'ուզեմ ըսել, ուրեմն Adultery, Փաուլո Քոէլոն գրած է։ Ուրեմն ես իմ անձնական book club-իս մէջ, որ 2018-էն կը վարեմ, գիտես, adultery մասին է ինքը։ Ուրեմն խումբին մէջ Բացատրենք, adultery-ն դաւաճանութիւնն է, այսինքն այն զոյգ, ասենք, այն անձը, որ իր կինը կամ մարդը իր, մարդը իր, կինը իր ամուսինը կը դաւաճանէ, կամ ամուսինը իր մարդը կը դաւաճանէ։ Գիրքին մէջը կինն էր դաւաճանողը։ Հետաքրքրականը ինչ է, երբ որ կը կարդաս եւ հոս պիտի նստիս եւ պիտի զրուցես այդ գիրքին մասին, մարդիկ կան այնքան relate կ'ընեն, այսինքն այնքան կը կապուին, կը կապուին այդ անձնաւորութեան եւ կը սկսին, նոյնիսկ որ ըսենք թէ որոշ արժէքներ պաշտպանելու կը սկսի քեզի, այո, կը սկսին կամ կռուելու հետը, կը սկսին պաշտպանելու կամ բացատրելու այդ կնոջ, ըսենք թէ, զգացումները կամ իր այդ ապրումները, որովհետեւ ինչու, որովհետեւ իր ներդրումը կը դնէ կոր մէջը։ Այո, եւ հոս է գեղեցկութիւնը, երբ որեւէ մէկ գիրք մը կը կարդաս, դուն գիտես վերջնական որոշում առած կ'ըլլաս, որ ոչ, այդ դատողութեան մեր զգացումը այսպես մէջտեղ կ'ելլէ։ Բայց երբ որ կը սորվիս, որ ոչ, գիրքը կարդամ առանց դատելու, հասկնամ հեղինակը աս տիկինին ինչպես ներկայացուցած է, ինչ էր իր հոգեկան վիճակը, ինչ էր իր պայմանները, հիմա ասի օրինակ մըն է, հազար տեսակ օրինակ կայ։ Բայց հոս է որ կ'անդրադառնաս եւ կը մարզես ուղեղդ, որ տարբեր մտածես, տարբեր ձեւով այլեւս մարդոց դիտես, եւ այդ դատողական բնաւորութիւնը, մոտեցումը չես ունենար, այլեւս կը սկսիս անդրանալ, ես ով եմ, բայց եթէ բնաւորութեան մէջ այդպես ամրացած, ով եմ ես, որ աս մարդուն պիտի դատեմ։ Ճիշդ, այո, ճիշդ, հետաքրքրական է։ Գիտես, գիրքը երբ որ կը վերջանայ, ես կը կարծէի մինակս եմ, օրինակ, հիմա social media-ի վրայ ետքը, երբ որ սկսաւ մեծ տարածում գտնել, տեսայ, երբ որ մէկը ինձի պէս կը մտածէ, ես գիրքը կը վերջանայ, depression կ'անցնեմ։ Այո։ Չակերտեալ Այո, այո, անշուշտ։ Այսինքն որոշ ժամանակի վրայ այդ անձկութիւնը կ'ունենամ, հիմա ինչ, վերջացաւ, ինչ պիտի կարդամ, ուրկէ պիտի գտնեմ, նոյնն ալ հիմա երբ որ լաւ ֆիլմաշար մը կը դիտես, չէ՞։ Նոյնն է, նոյն բան, նոյն գաղափարն է։ Ֆիլմաշարը, ինչ պիտի դիտենք հիմա, նոյնն ալ գիրքն է, կը գոցէի, վերջին էջը կը դնէի, երկու օր տխուր, ես ինչ պիտի կարդամ հիմա, որ կապուիմ, որովհետեւ ուղղակի այդ կերպարներուն հետ կը սկսիս ապրիլ, այդ առօրեայ քու կեանքիդ մաս կը կազմեն։ Եւ ասիկա, անկախ որ քու լեզուդ, լեզուամտածողութիւնդ, երբեմն նաեւ ընդհանրապես լայնախոհ կը դառնաս գիրք կարդալով։ Ատոր համար է, որ մարդիկ կ'ըսեն՝ գիրք կարդա, որ զարգանաս բառը կը գործածեն։ Այո։ Ճիշդ չէ՞ ատիկա, որ պիտի զարգանաս, այսինքն գիրքը պիտի Բնական է, անշուշտ։ Եւ չեմ գիտեր, թէ Perfume գիրքը կարդացած ես։ Perfume, չեմ յիշեր, չէ։ Գիրքը Կ'արժէ՞ կարդալ։ Հաճիս կարդա, Հուրի, որովհետեւ երբ կարդաս, իր շինած perfume-ին հոտը կ'առնես։ Ալ ատքան։ Երեւակայէ որքան այդ կապը կը հաստատուի եւ կը սկսիս իրապէս դուն այդ անուշահոտին հոտը առնելու։ Հոս բայց կարեւոր բան մըն ա կ'ուզեմ ըսել։ Շատ մարդիկ կան, օրինակ, կրնայ ըլլալ, օրինակ, չեն գիտեր կարդալ, չէ՞։ Օրինակ, հայերէնի մասին խօսինք։ Կրնայ ըլլալ տառերը լաւ չի գիտեր, կրնայ ըլլալ ուսեալ չէ։ Հիմա մենք ուրիշ միջոցներ ունենք, հիմա մտիկ ընելու, արձանագրուած են, մարդիկ իրենք կարդացած են, այսինքն, եթէ կ'ուզես, Կամենալը կարենալ է, Յասմիկ։ Կամենալը կարենալ։ Ուզես, ամէն ինչ կրնաս ընես, ամէն ինչ։ Այո, այսինքն կրնամ ես լսելով աս գիրքը կարդալ։ որովհետեւ լսելն ա կարեւոր է։ Կայ մարդիկ, օրինակ, ես անկարելի է audiobook, որովհետեւ ինձ համար լսելը բաւարար չէ։ Ինձ համար շոշափելը շատ կարեւոր է։ Թուղթին հոտը, գոյնը, ամէն ինչը։ Այսինքն, մեզմէ իւրաքանչիւրը տարբեր ձեւով կ'ուզէ այդ գիրքը կարդալ։ Միջոցները կան, կարեւորը այդ կամքն է, կարեւորը այդ փափաքն է։ Ի՞նչ կը յանձնարարես, Յասմիկ, եթէ մէկը ընդհանրապէս, այսինքն, ընթերցանութեամբ, ընթերցանութիւնը իր կեանքի մէջ սովորութիւն չէ։ Այո։ Եւ պիտի սկսի առօրեայ դրութեամբ բան մը կարդալու։ Կ'ուզես անգլերէնովը, ես, օրինակ, հիմա եթէ ինձ հարցնես հայերէնովը, ինձի ով որ ըսէ հայերէնով ինչ կարդամ, ես ընդհանրապէս Արամ Հայկազ, Մուշեղ Իշխան կ'ըսեմ, դիւրին։ Այո։ Այսինքն լեզուամտածողութեան իմաստով եւ հաճելի եւ հարազատ։ Այո։ Այլապես ոչ թէ որ միւս բանաստեղծները կամ գրագէտները չեմ սիրեր, բայց եթէ մէկ անգամէն առաջին գիրքը, ինչ գիտնամ, Երուխան չեմ ըսեր որ կարդայ, չնայած բացառիկ է Երուխանին գործերը, կամ Օշական, օրինակ, հիմա որ պիտի անդրադառնայ։ Ի՞նչ կը յանձնարարես անգլերէնով։ Տես, ով որ պիտի սկսի կարդալու, նախ թող մտածէ, որ ինքը ինչ կը սիրէ, ինչի պէտքը ունի, ինչը իրեն այդ հետաքրքրութիւնը պիտի ստեղծէ, որ ինքը շարունակէ կարդալ, եւ անշուշտ պէտք է ըլլայ շատ դիւրին լեզուով գրուած, որովհետեւ ինչպէս որ ըսինք, չենք կրնար Ալբեր Քամիւ թարգմանուած անգլերէնի նստինք եւ կարդանք։ Վիկտոր Հյուգո դասեր կ'ըլլեմ։ Անկարելի է, եթէ մենք այդ կարդալու սովորութիւնը չունինք, ասոնք ծանր գիրքեր են։ Այսինքն, ես անձնամբ Ալբեր Քամիւն հետս չի կրնար ըլլալ, որ մէկ շաբաթէն վերջացնեմ։ Գիրք մըն է, որ գրասեղանիս վրայ է։ Կը մնայ։ Միշտ կ'երթամ երկու էջ, երեք էջ, երկու էջ, երեք էջ։ Որովհետեւ պիտի կարդաս, պիտի մտածես, այդ փիլիսոփայութեան մասին պիտի մտածես, երբեմն այդքան ծանր կ'ըլլայ, կը յոգնիմ։ Ես Ֆրոյդին գիրքը ատանկ, Ֆրոյդին գիրքը, գացի եկայ, գացի եկայ ամիսով։ Այո։ Ես գիրքը, օրինակ, համար, ինձ համար challenge է, միշտ մարտահրաւէր է։ Մէկ շաբաթէն պիտի վերջացնեմ, կ'ըսեմ։ Այո։ Տեղը դրի, ըսի չէ, ասի մէկ շաբաթէն վերջանալի գիրք չէ Ֆրոյդը։ Այո, ատիկա մէկ տարի կ'ուզես։ Մէկ տարի կ'ուզես։ Կան գիրքեր, այո, մէկ շաբթուայ մէջ կը կարդանք եւ վերջ։ Գիրքեր կան, որ ոչ, կը մնան, որովհետեւ ծանր է մարսելը, մտածելը, երբեմն կը յոգնիս։ Այո։ Այսինքն, ուղեղդ կը յոգնի։ Ատոր համար պիտի ընտրենք նախ, որ մենք ինչ տեսակ գիրք պիտի կարդանք, որպէսզի այդ սովորութիւնը մենք զարգացնենք։ Մեզի համար իմաստ բայց պէտք է ունենայ։ Որեւէ մէկ բանը, որ առանց իմաստի կ'ընենք մեր կեանքի մէջը, կը հրաժարինք։ Իմաստ պիտի տանք ատոր։ Ես ինչու համար կ'ուզեմ որ գիրք կարդալ, որպէսզի ինչ մեր բառապաշարը զօրանայ, երեւակայութիւնը զօրանայ, ժամս պարապ բաներով լեցնելու, այսպէս, կարեւոր իմաստալից բաներ ունեմ, այո։ Ծանօթանամ, ըսենք թէ ուրիշ, չեմ գիտեր, գրականութեան, ուրիշ լեզուի, ուրիշ մշակոյթի, որովհետեւ գիրքը մշակոյթ է ինքնին։ Ուրտեղեր կը տանի քեզի։ Այո, իսկ գիրքեր կան, որ բնական է կրնայ ըլլալ չորս-հինգ անգամ կարդացած ենք։ Օրինակ, ես գիրք մը կայ, որ 10 անգամ կարդացած եմ եւ տակաւին կը կարդամ։ Անկարելի է, որ չկարդամ։ Man's Search for Meaning։ Արամ Հայկազ։ Հա։ Բարձի գիրքս է Արամ Հայկազը։ Բարձիս տակը, ատքան։ Այո։ Տես, օրինակ, ինչու, որովհետեւ վերջ պիտի վերադառնաս աս գիրքին։ Եթէ բան մը ըսեմ, պիտի կրնայ ըլլալ, որ չեմ գիտեր, եթէ ըսեմ, ինչ պիտի ըսես, հա, ինչ։ Ամէն անգամ նոր բան մը կը տեսնես։ Նոր բան մը կը տեսնեմ, ուրիշ բան մը կրնայ ըլլալ, գիրքը ապահովութիւն կու տայ քեզի։ Այո։ Նայած քու տրամաբանութիւնդ ատ օրուայ, քու հոգեկան վիճակդ ուրիշ։ Ես գիրքեր կան, ինձ ապահովութիւն կու տան։ Այո։ Եւ երբ որ դուն որոշ հոգեբանական վիճակի մէջ ես եւ կարդացիր աս գիրքը, կ'ըսես, որ ես անցեալ կարդալուս աս բաժինը չեմ նկատած, չեմ տեսած։ Ատոր համար գիրքեր կան, որ յաճախ երբ կը կրկնենք եւ կը կարդանք, նոր բան կը ծանօթանանք, նոր Մադամ Բովարին երկու անգամ կարդացի, երրորդ, եւ տարիքը նաեւ շատ տարբերութիւն ունի։ Անշուշտ։ 20 տարեկան էի Մադամ Բովարին, երբ որ կարդացի, ետքը 30-ականներուս մէկ հատ ալ կարդացի, հիմա այդ բանի մէջն է, որ մէկ հատ ալ կարդամ, նոր բաներ պիտի Տես, ճիշտ ատիկա, ճիշտ հոն է գեղեցկութիւնը, դուն կը զգաս, որ երթամ աս գիրքը մէկ հատ նորէն առնեմ, կարդամ, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն տես, որքան այդ կապը հաստատած ենք մեր եւ գիրքերուն միջեւ, շատ գեղեցիկ յարաբերութիւն է։ Շատ, շատ։ Ես կ'ըսեմ եւ անկեղծ, եւ հարազատ, եւ ապահով, ասես գիտես, որ քուկդ է, բան մը, որ քուկդ է։ Եւ երբեք դաւաճանութիւն չըլլար։ Դաւաճանութիւն երբեք չըլլար աս յարաբերութեան մէջ։ Ես նաեւ գիտես ինչ կ'ուզեմ անպայման մարդիկ հասկնան, որ եթէ մէկը գիտաերեւակայական ֆիլմ, գիրք պիտի կարդայ, ատի չի նշանակեր, որ ինքը կարդալ չի գիտեր կամ մենք պէտք է անպայման, ինչ գիտնամ, քիչ առաջուայ անունները, օրինակ, Հեմինգուեյ պէտք է գայ։ Այո, այո։ Վստահ որ ամեն մարդ պէտք է Հեմինգուեյ կարդայ։ Կրնայ ըլլալ, որ ինքը Հարի Փոթերին գիրքերը կարդայ, իրեն համար շատ հաճելի կամ Lord of the Rings-ը կամ, ինչ գիտնամ, աս բոլոր հիմա ֆիլմերը կամ Spider-Man-ի, կամ ինչ որ է։ Comic books-ը, որ Comic books, comic books, ինչ գեղեցիկ բաներ, ես շատ կը սիրեմ comic books կարդալ։ Չես կարծեր, որ նաեւ պէտք է մենք այդ վիճակէն ալ դուրս ելենք, որովհետեւ ես Hemingway կը կարդամ, դուն պէտք չէ, օրինակի համար, ինչ գիտնամ, Harry Potter կարդալ։ Ո՞վ ըսաւ։ Ոչ, ես ասոր համամիտ չեմ երբեք։ Համամիտ եմ, այսինքն, ըսածիդ հետ։ Այո, այո, Մեզմէ իւրաքանչիւրը ճաշակ մը ունի, մեզմէ իւրաքանչիւրը երեւակայութիւն մը ունի։ Օրինակ, շատ մարդիկ այդ comic books-ը որ գրած են, գիտես ինչ երեւակայութիւն ունին, կամ Harry Potter գրողը, կամ Lord of the Rings գրողը, Game of Thrones գրողը, ես կ'ըսեմ, աս մարդիկը genius են։ Genius են, անշուշտ genius են։ Ազգային անձեր ստեղծած են, կապած են իրարու պատմութիւնները, այսինքն, այո։ Վերջավորութեան ձիրք է։ Անկասկած։ Եւ մենք այդ ձիրքը պէտք է յարգենք։ Կրնալ ալ սիրենք, կամ մարդիկ չեն սիրեր։ Դու մի սիրեր, բայց չի նշանակեր, որ աս գրողը, ասենք, հեղինակը ձիրք չունի, ոչ, ձիրք ունի, բայց ճաշակը մեզմէ կը տարբերի։ Օրինակ, շատ մարդիկ կան կ'ըսեն, ես self-help գիրքեր չեմ սիրեր կարդալ, այսինքն այդ գիրքերը, որոնք մեզի կ'օգնեն, օրինակ, չէ՞, կը մերժեն կարդալ։ Լաւ, չես սիրեր, բայց ես կը քաջալերեմ, որ փորձենք։ Լաւ բան է փորձելը։ Այսինքն, բան մը, որ ճաշ մը քեզի հրամցուցի։ Մէկ հատ համին նայէ։ Լաւ, մէկ հատ համ տեսէ, ստիպված չես ըսելու, որ համով է, բայց փորձէ, որովհետեւ փորձելը, Հուրի, մեզի առիթ մըն է, որ մենք նոր բանի մը ծանօթանանք, նոր ձեւով մտածենք։ Եթէ ես վարժուած եմ, ըսենք, փիլիսոփայական գիրքեր կարդալու, օրինակ, ես Սոկրատ շատ կը սիրեմ։ Եթէ միայն անոնք պիտի կարդամ եւ նոր փիլիսոփաներէն, ըսենք, թէ գիրքեր պիտի չկարդամ, պիտի մնամ այդ դպրոցի մէջ։ Փոխելը կարեւոր է, բայց կրնալ ալ ճաշակդ նոյնը կը մնայ, այո, կը նախընտրես կարդալ։ Վստահ, ունիս, ամէն մարդ ունի իր նախասիրությունը։ Օրինակ, համար ժամանակին Դանիել Սթիլի գիրքերը կային, եւ ամէն մարդ մարդու վրայ կը խնդային։ Ես ալ կարդացեր եմ Դանիել Սթիլ, եւ հաճոյքով կարդացեր եմ Դանիել Սթիլ։ 16 տարեկանին ինչ պիտի կարդային։ Օրինակի համար, այսինքն այդ օրերուն, այդ ժամանակին Դանիել Սթիլը ինձ համար, ինչ գիտնամ, այդ ուրախությունը կու տար, եւ ինչ կը սպասէի նոր գիրք, երբ որ իջնէր։ Կամ այդ romance novel գրողը, որ ֆիլմեր ալ, բոլոր իր գիրքերը ֆիլմ եղան, Նիկոլա Սպարքս, Նիկոլա Սպարքս, չեմ գիտեր։ Ինչ էր անունը, Նիկոլա, այո, որ բոլոր, մինչեւ, տես, լաւ չէ ծերութիւնը, Հասմիկ, լաւ չէ։ Հիմա կը յիշեմ, ըսելիքս, բոլոր իր գիրքերը, բոլորը ֆիլմ կ'ըլլային, կը սպասէի, գիրքը պիտի իջնէ, ես կարդամ, հետո մէկ տարի վերջ ֆիլմը կ'իջնէր, եւ անհամբեր։ Հիմա 10 հատ գիրքերէն կէս հատը չեմ կարդար։ Այո, այո, ճաշակը դա կը փոխուի։ Ճաշակս փոխուեցաւ գիրքի։ Այդ հասունութիւնը, մօտեցումը, այդ կեանքի, ըսենք թէ, ապրելակերպը, բոլոր, notebook, այո։ So, ամէն բան կը փոխուի, ուրեմն մարդը կը զարգանայ, չէ, բայց նորէն չի նշանակեր, որ ով որ տակաւին կը կարդայ, սխալ է կամ ամօթ է կամ, կամ դուն կեանքիդ մէջ պակաս բան մը ունիս, գիտես, ասպէս բաներ ալ կը լսենք երբեմն, հա, դուն որովհետեւ այսպէս ես, աս տեսակի գիրքեր կը կարդաս։ Կարդացէք, ինչ կ'ուզէք, կարդացէք։ Կարեւորը կարդացէք։ Կարդացէք եւ աս Եթէ սուրբ գիրք պիտի կարդաք, սուրբ գիրք կարդացէք։ Ես ատկից գեղեցիկ բան չկայ։ Անշուշտ։ Ամենէն, ես ինձի համար սուրբ գիրքը ամենէն ծանր փիլիսոփայական գիրքն է։ Հասկնալու համար դեռ շատ կ'ուզենք։ Որքան ալ կարդանք, Հոն է, ամէն մէկ տողը որ կը կարդաս, ամէն նոր տեսակ մը կ'ըլլայ քեզի համար։ Շատ կ'ուզենք տակաւին։ Լաւ բան է, որ մեր տան մէջ ստեղծենք նաեւ աս սովորութիւնը, այսինքն, լաւ բան է, որ մեր երեխաներուն հետ նստինք, ասենք, օրական մէկ էջ միասին կարդանք, գիրք մը, որ կը յարմարի բոլոր տարիքներուն, ասենք, եւ մայրը, հայրը ներկայ ըլլայ, խօսի այդ էջին մասին, այդ պատմութեան մասին, հարցում հարցնէ զաւակներուն, ինչ կը կարծես, հոս ինչ պատահեցաւ, ինչ պէտք էր ըլլար, ըստ քեզի դուն ով է ամենէն սիրած, ասենք թէ, կարակտերը աս գիրքին մէջը։ Այդ զրոյցը կը զարգացնէ այդ սովորութիւնը այդ երեխային ուղեղին մէջը, որ ինքն ալ կարդայ գիրքը։ Անկասկած, դուն պիտի սկսես կարդալու իրեն, մինչեւ որ ինքը սկսի կամաց-կամաց գիրք կարդալու։ Այո, կամ ասենք գիշերները, երբ, այսպես գիտես, ես գիշեմ, օրինակ, տղաս կրնալ ալ 3 ամսուայ, Կարեւոր չէ, գնա չի ծնած նոյնիսկ կարդալ գիշերը իրեն։ Երբ կը կարդայի, մարդիկ կան կը ծիծաղէին, it's okay, վնաս չէ, թող ծիծաղին, բայց ատիկա սովորութեան վերածուեցաւ, այսինքն, երբ որ դուն օրական, օրական, օրական ատիկա լսելով կը քնանաս, եթէ ատիկա մէկ օր չըլլայ, դու պիտի չկարենաս քնանալ, եւ պիտի հասկնաս, որ ատիկա քու առօրեայիդ մէջ կարեւոր սովորութիւն մըն է։ Այսինքն, միջոցները շատ են, ծնողները պէտք է իրենց զաւակներուն մարզեն, վարժեցնեն, դպրոցը բաւարար չէ, որ կը քաջալերէ ընթերցանութիւնը։ Տան մէջ ալ պէտք է աս սովորութիւնը միշտ այսպես քաջալերուի։ Եւ օրինակով ըլլայ։ Մի սպասէք, որ պզտիկը գիրք բռնէ ձեռքը կարդայ, եւ հետո ետքը մի գանգատիք, մի ըսէք, որ տղաս կարդալ չի սիրեր։ Դուն տունը կարդացիր օր մը, դուն թերթ բացիր օր մը, դուն մէկ անգամ գիրքի քովէդ անցաւ, դուն կը կարդաս, ասինքն նստած ես, դուն գիրք կը կարդաս, ինքը տեսաւ քեզի։ Ինչպէս կ'ուզես ընթերցասէր դառնայ քու զաւակդ, եթէ դուն կեանքիդ մէջ մէկ տող չես կարդացած։ Օրինակ մը պիտի տամ քեզի, մայր մը կը ճանչնամ, ուրեմն զաւակը ADHD ունի, այսինքն շատ չի կրնար նստիլ եւ գիտես ինչ կ'ընէ, օրական ինքը մէկ էջ կ'արձանագրէ իր ձայնը եւ զաւակին կ'ուղարկէ, որ զաւակը մտիկ ընէ գիրքը։ Ինչու՞, որովհետեւ չի կրնար նստիլ գիրքը բանալ եւ կարդալ։ Այսինքն միջոցը կայ։ Ամէն ինչ, ինչ Երեւակայէ, որ մայրը օրական այդ մէկ էջը ինքը կը կարդայ իր ձայնով, ստորակէտով, վերջակէտով, իր ոճով, եւ այդ զաւակը կրնայ երկու-երեք անգամ մտիկ ընէ, որպէսզի տպաւորուի իր ուղեղին մէջը, բայց գացած եկած ատեն ատիկա իրեն հետ կը մնայ։ Այսինքն միջոցներու դիմենք, ձեւը կայ, չըսենք, որ թեքնոլոժին այսպէս է, մէկը համբերութիւն չունի, մէկը սիրտ չունի, ժամանակ չունի, ով որ կ'ըսէ ինծի ժամանակ չունի, մէկ հարցում կ'հարցնեմ իրենց, կը ճաշես, կ'ուտես օրական։ Այո, չէ՞, ժամանակ ունինք ուտելու, ուրեմն միտքը զարգացնելու ալ ժամանակ պէտք է ունենանք, նայած անշուշտ որքան մենք ատիկա մեզի համար առաջնակարգ, ըսենք թէ սովորութիւն մըն է, որ կ'ուզենք դարձնել։ Նաեւ յաճախ կ'ըսենք, որ երբ որ տունը պզտիկ են, ասին զոյգ մը ամուսնացան նոր, ասին, նոր ամուսնացած զոյգը, որ զաւակ պիտի ունենայ, երկրորդ զաւակ կամ երրորդ զաւակ, ինչ որ է, տան մէջ կ'երթան ամենասուղնոց անկողինը կը գնեն, ամենասուղնոց լոգանքի օճառները, որոնք կարեւոր են հաստատ փոքրիկին համար, իր ամենագեղեցիկ բարձերը, պատերը կը զարդարուի, ամէն ինչ, բարձը, անկողինը, մամային աթոռը, նստելիք, ուր որ պիտի կերակրէ իր զաւակը, լաւ, գրադարանը ո՞ւր է այդ փոքրիկին։ Այսինքն փոքրիկին գրադարանը կը շինուի ծնելէն առաջ, այսինքն դուն կրնաս այդ գիրքերը ապահովել հոն։ Եւ ըսենք, որ հիմա կարծես social media-ն իր լաւ բաները մէկը այն է, որ այս օրերուն շատ կը տեսնեմ, երբ որ սենեակ կը շտկեն, սկսած են գրադարան ունենալու։ Կրնայ ըլլալ, որ օր մը նաեւ մեր քով ալ զարդ չըլլայ, բայց ատիկա ատ ալ կրնայ ըլլալ, զարդ իբրեւ նպատակ չըլլայ, այսինքն, այո, եւ միայն գործածուին այդ գիրքերը։ Այո։ Շատ լաւ։ Խօսինք, մենք բաւական խօսեցինք, գիտես որքան խօսեցանք, 9:30 է արդէն ժամը։ Ահա, օքեյ։ Շատ արագ խօսինք ուրեմն։ Չէ, պիտի, վնաս չէ ժամանի, դուն ժամանակ ունիս, եթէ ես ունիմ։ Այո, հրաման։ Շատ լաւ։ Պիտի խօսինք book club-ի մասին։ Ամէն բանի առաջ մեզի book club-ը պիտի բացատրես ինչ է, ինչ կը նշանակէ։ Book club-ը նախ աշխարհի, ըսեմ, ամենամեծ book club-ը Օփրային book club-ն է։ Օփրան մինակ անձը չէ, որ աս գաղափարը ծագած է եւ ըսենք թէ մինչեւ հիմա տակաւին կը վարէ աս book club-ը։ Book club-ը, որովհետեւ մենք հիմա օնլայնի աս հաւանականութիւնը ունինք, աշխարհի չորս կողմէն մարդիկ կը հաւաքուին ամիսը մէկ, 1 ժամ, 1.5 ժամ, 2 ժամ, ամենէն շատը, նայած քանի հոգի են խումբին մէջը։ Աս մէկ ամսուայ ընթացքին հուրի գիրք մը, որ ընտրած կ'ըլլան բոլորը միասին, կը կարդան անհատական եւ կու գան, կը հաւաքուին եւ կը զրուցեն աս գիրքին մասին։ Ես ասի, Օփրան ինծի շատ քաջալերած է, ես 2018-էն ի վեր կը վարեմ Հասմիկ's Book Club-ը, բայց մենք անգլերէնով կը կարդանք։ Ուրեմն այսպէս միջոց մըն է կամ տեղ մըն է, որ մարդիկ հանգիստ կը զգան, ապահով կը զգան։ Չեղած Օփրան ինչպէս կ'ընէր, կը հաւաքուէին։ Հաւաքուէին։ Եւ երբ որ խումբը շատցաւ, օրինակ, ըսենք, դուն խումբ մը կը ստանձնես, ես ուրիշ խումբ մը, ուրիշ խումբ մը, այսինքն, որ շատ կ'ըլլան, 200-300 հոգին, կամ ըսենք թէ ինչպէս պիտի հաւաքուին, այսպէս խումբերու կը բաժնուէին եւ ետքը ամէն մէկը գիրք մը, այո։ Այո, նոյն գիրքը։ Չէ, նոյն գիրքը։ Պէտք է նոյն գիրքը ըլլայ։ Ուրեմն, աս գաղափարը զարգացած է հիմա, շատ մարդիկ արդէն, Սայմոն Սինեքը իր book club-ը ունի, Մարկ Մենսոնը իր book club-ը ունի, եւ կրնաս դուն, պայման չէ ես ամէն ամիս ներկայ գտնուիմ, այսինքն ես երբեմն Օփրային book club-ի մէջ ներկայ կ'ըլլամ, գիրքը, որովհետեւ ինձ համար հետաքրքրական կ'ըլլայ, եւ ուրիշ ամիս մը Մարկ Մենսոնին հետ կ'ըլլամ, այսինքն նայած դուն կարեւորը անդամ ես եւ կրնաս մասնակցիլ։ Ստիպողական բան մը չկայ, որ ամէն ամիս պէտք է մասնակցիս։ Ուրեմն, վերադառնալով հայերէնով book club-ի մը, միշտ իմ երազս եղած է, բայց անշուշտ աշխատանք մըն է, որ հուրի քու առօրեայ աշխատանքներուդ մէջ այսպիսի աշխատանք մը վարելու համար երբեմն մինակդ չես կրնար։ Ադոր համար իրարու հետ համագործակցիլը շատ կարեւոր է, աւելի կը զօրացնէ ծրագիրը։ Եւ կ'իմաստաւորէ երբեմն ալ, այո։ Ինչու համար, բայց կարեւոր է հայերէն book club-ը, նախքան որ Օշական Կա՞ միջատ հայերէն book club։ Ես չեմ գիտեր, գաղափար չունիմ։ Հայաստան գնալ ալ կա՞յ։ Book club-ներ կան, բայց անգլերէնով է։ Հա, ոչ հայերէն լեզու։ Այո, անգլերէնով, այսինքն անգլերէն գիրքեր են, որոնք հայերէնի թարգմանուած են եւ կը կարդան, բայց ոչ թէ հայ գրականութեան, ասենք թէ գիրքեր են։ Նպատակը պէտք է ըլլայ, որ ոչ, մենք արեւմտահայերէն կը խօսինք, որ պիտի զարգացնենք եւ մեր այդ հեղինակները, որոնք, ասենք, մեր պատմութեան մէջ մեծ անուններ են կամ կրնալ ներկայ հեղինակներ։ Լեզուն, Հուրի, մենք որպէս արեւմտահայ բոլորս ալ գիտենք, որ վտանգ մը կայ։ Եւ աս վտանգը մենք երբ որ կը տեսնենք, պէտք է քայլ մը առնենք։ Եթէ քայլ մը չառնենք, պիտի միշտ ըսենք, որ վտանգ կայ, վտանգ կայ, վտանգ կայ։ Գիրքը կը զարգացնէ ատիկա, մեր բառապաշարը կը զարգացնէ, մեր մշակոյթը կը սկսինք աւելի, ոչ թէ ծանօթանալու, բայց նոր սերունդը կը սկսի կրնալ ալ աւելի լաւ ծանօթանալու հասնենք։ Ծանօթանալու, ծանօթանալու քաղաքավար հասնենք։ Կ'ըսեմ որ ես։ Այո, այո, ծանօթանալու։ Շատ կարեւոր է նոր սերունդը քաջալերենք, որպէսզի, լաւ, միայն անգլերէն մի կարդաք, հայերէն կարդալն ալ կարեւոր է։ Արեւմտահայերէն կարդալ, այո։ Կը հասկնամ, որ գիրքերու որակը կամ գիրքերու, ըսենք թէ, self help գիրքերը կամ հիմա նոր սերունդը ինչ որ կը սիրէ կարդալ, լաւ, անգլերէնով է, Harry Potter չունինք հայերէնով։ Չէ։ Կը հասկնամ, բայց այսպէս պզտիկ բան մը եթէ կրնանք մխրճել իրենց առօրեայի մէջ եւ մեր առօրեայի մէջ նաեւ, որովհետեւ ես ալ կրնայ ըլլալ 10 տարի է չեմ կարդացած հայերէնով գիրք մը։ Այսինքն չեմ ըսեր, որ ես հայերէն կը կարդամ։ Այո։ Ոչ։ Լաւ առիթ մըն է ասիկա, երբ որ խումբով կ'ըլլաս, կարծես ոչ թէ ստիպուած ես, բայց պարտականութիւն եղաւ այլեւս, որովհետեւ պիտի կարդաս, որպէսզի մասնակցիս, չէ՞։ Անշուշտ։ Ուրեմն, զուգադիպեց, որ պարոն Յակոբ Հաւաթեանին հետ կը խօսէինք եւ ելաւ, որ Համազգայինը արդէն տարիներ առաջ իրենք այդ մտադիր էին։ Մտադիր էին եւ այդ գրական, ըսենք, իրենց զրոյցները ունէին։ Եւ այսպէսով, Օշական գաղափարը եղաւ իրականութիւն։ Այո, Օշական գիրքի ակումբ, ըսենք, Օշական ակումբ, որովհետեւ Յակոբ Օշական? Օշականը, այո, որովհետեւ ըստ Համազգայինին կամ պարոն Հաւաթեանին, մենք գիտենք Յակոբ Օշականը յայտնի անուն է, արեւմտահայ գրող է, բայց ինձի համար նաեւ դպրոց է։ Դպրոց է, այո, բայց ես ինձի համար ալ, օքէյ, Օշական գիւղը, Կարդացե՞ր ես։ Մեսրոպ Մաշտոց, ոչ, ոչ, հիմա որ Ձագ պտուկը կը կարդանք կոր, հիմա կը փոխանցեմ մանրամասնութիւնները, ինձի համար նաեւ Օշական գիւղը, գիտես, Մեսրոպ Մաշտոցի, որ, ասենք, այբուբենը ինքը, ատ ալ ինձի համար մեծ իմաստ ունի, շատ գեղեցիկ, ինձի համար շատ գեղեցիկ անուն մըն էր, Օշական Book Club-ը։ Օշական Book Club-ը բաց է իր դուռը բոլոր հայերուն, որեւէ մէկ երկրագունդին վրայ, ուր որ կը գտնուին, կրնան մասնակցիլ։ Անշուշտ պէտք է կապուին, Օշական գիրքի ակումբի էջը կայ Facebook-ի վրայ, կրնան գրել, կրնան կապի մէջ մնալ, WhatsApp-ի թիւը գրուած է հոնտեղը։ Մեր նպատակը ի՞նչն է, Հուրի, քաջալերել հայերէն կարդալը, տարիքը կարեւոր չէ, ով ես, ինչ ես, ուր ես, կարեւոր չէ, կարեւորը կամք ունիս կարդալու եւ մասնակցելու աս գիրքի ակումբին, այսինքն պայմաններ չկայ։ Չէ, հիմա առաջին գիրքը, որ ընտրեցիք, Ձագ պտուկն է Օշականին։ Այո։ Գիրքէն հիմա հոս կրնան, այսինքն, այո, ատոր մասին խօսիլ։ Շատ կարեւոր է, որպէսզի մենք քաջալերենք մարդիկ կարդան։ Այո, ատոր համար պայման չէ, որ գիրքը երթանք եւ գնենք, գիրքը ներկայ է օնլայն Համազգայինի էջերուն վրայ, այսինքն, երբ որ իրենք կապի մէջ մնան Համազգայինին հետ կամ Օշական գիրքի book club-ին հետ, book club-ի մէջ կայ մանրամասնութիւնները, որ ինչպէս կրնան գիրքը կարդալ։ Այո, իրենք ձրիաբար, այսինքն, գիրքը պիտի ունեն, նպաստաւոր է, որպէսզի իրենք կը քաջալերուին եւ կարդան։ Ամիսը մէկ է հաւաքները, որպէսզի մեր միտքը մնայ հաւաքները, ամէն ամիս առաջին երկուշաբթին, այսպէս մեր մտքի մէջը կը տպաւորուի, Լիբանանի ժամով երեկոյան ժամը 8-ին պիտի ըլլայ, այսինքն կը կարծեմ, որ մէկ ժամէն 90 վայրկեան կրնայ տեւել, անշուշտ նայած նայինք օրերու ընթացքին, յուսամ թիւը շատ մեծ կ'ըլլայ եւ մենք ալ կրնանք։ Սկսան արդէն։ Առաջինը սեպտեմբեր 7-ին է։ Այո։ Չէ, այսինքն անունները սկսան արձանագրուելու, այո, այո, սկսան, թիւը շատ լաւ է, ես հիմա շատ ուրախ եմ, բայց կ'ուզենք անշուշտ ասիկա քաջալերել եւ ատոր համար խնդրեցի, որ Վանայ Ձայնէն, որովհետեւ կը կարծեմ, որ Վանայ Ձայնը տեղ մըն է, որ կրնանք ասիկա մենք փոխանցել ժողովուրդին եւ քաջալերենք, որ մեր հայերէն լեզուն վառ մնայ։ Այո, կրնայ ըլլալ կը խօսինք, սխալ բառեր կ'օգտագործենք, որովհետեւ մեր առօրեայի մէջ մենք ուրիշ լեզուներ կը խօսինք։ Լաւ է, որ անդրադառնանք ատոր, լաւ է, որ կարդանք, կրնայ ըլլալ կան գիրքեր, որ դպրոցական օրերուն կարդացած ենք, մոռցած ենք։ Լաւ է, որ անգամ մը եւս հոն երթանք։ Հայագիտականի օրերուս կարդացած եմ։ Ես կարդացած չէի, օրինակ, հիմա։ Եւ կը ցնցուիս մէկ հատ։ Այո, բայց գիտես, որքան քեզի կ'ապրեցնէ վայրկեաններ, որ դուն, օքէյ, լսեր ես, բայց չես ապրած, չես հասկնար։ Հիմա աս տարիքին տարբեր է։ Չըսեմ չէ, շատ տարբեր է։ Հիմա հետաքրքրությամբ, այսինքն, հիմա պիտի կարդամ, որ նայեմ ինչ էր այդ օրերուն, ինչ 23, 24 տարեկան էի, երբ որ։ Եւ գիտես, Հուրի, այդ օրերուն երբ կը կարդայինք, գիտես, այդ տակաւին մէջդ երիտասարդական արիւն կայ, ուրիշ տեսակ բան կայ։ Հիմա աւելի այսպես հանդարտ, զուսպ, կը կարդաս, կը հասկնաս, կը մարսես։ Շատ հետաքրքրական էր ինձի համար անձնամբ, կարդամ ասքան տարիներ ետք։ Լեզուի դժուարութիւն ունեցա՞ր, քիչ մը դժուար է։ Քիչ մը, այո, այսինքն չեմ կրնար ըսել Մուշեղ Իշխանի հայերէն, ինձի համար մանաւանդ, այսինքն ես որ շատ անգլերէն կարդացող եմ, այո, քիչ մը աւելի ժամանակ կ'առնէ կոր ինձի հետ, բայց այդ կարեւորը այդ կամքն է, որ պէտք է ամբողջացնեմ, սեպտեմբեր 7-ին զրոյց կայ։ Ատոր համար նախ շնորհակալ եմ Վանայ Ձայնին, յատուկ շնորհակալութիւն անշուշտ Համազգայինին, Վահէ Սէթեան հրատարակչատան, եւ 95-ամեակն է, լաւ առիթ մըն է նաեւ, որ աս ըսենք թէ նախաձեռնութիւնը մէջտեղ եկաւ, եւ բոլորը հրաւիրուած են մասնակցելու, զարգացնելու, պահելու, տարածելու նաեւ։ Եւ եթէ մէկը պիտի համոզես, որ book club-ի միանայ, ի՞նչ կ'ըսես իրեն։ Իրեն կ'ըսեմ նաեւ՝ միացիր առաջին հանդիպման, միացիր, տես, շօշափէ, ետքը որոշէ։ Եւ ես անձնամբ կը կարծեմ, որ երբեմն մենք չենք կրնար վերջացնել, ըսենք թէ գիրքը, որովհետեւ, չեմ գիտեր, հաստ է, պայմանները ծանր են, կամ ըսենք թէ դժուարութեամբ կը կարդամ, որովհետեւ մոռցած եմ հայերէն կարդալը, դժուարութիւն ունիմ, հաճիս մասնակցեցէք։ Այսինքն, զրոյցներէն գոնէ կը խանդավառուիք, ճիշդ, մտիկ ընելէն, երբեմն մտիկ ընելէն ա մեր լեզուն կը զարգանայ, չէ՞, Հուրի։ Հաստատ։ Ուրեմն լաւ բան է, ասի լաւ առիթ մըն է մեզի տրուած, եւ մենք ենք, որ պիտի քաջալերենք միասնաբար։ Աշխատանք մըն է, որ մէկ-երկու հոգի չի կրնար ասիկա յաջողցնել։ Այո, մենք կամքը ունինք միշտ book club-ը վառ պահելու, նոյնիսկ եթէ երկու հոգի կայ պիտի մասնակցի, մենք պիտի վառենք աս book club-ը։ Բայց մենք մինակը չենք կրնար ասիկա զարգացնել։ Ատոր համար ասի հաւաքական աշխատանք է, հաւաքական կամք է։ Բոլորս նոյն նպատակը պէտք է ունենանք։ Եթէ նոյն նպատակին կը հաւատանք բոլորս, ուրեմն պէտք է մասնակցինք, պէտք է քաջալերենք կամ տարածենք, կամ եթէ ես այս ամիս չկրցայ, բայց տարածած ըլլամ արդէն ասիկա։ Ցանկ մը պատրաստած էք գիրքերու։ Հա, ուրեմն մենք գիրքերը կ'ընտրենք միասնաբար։ Այսինքն, ընթերցողն ալ իր, ըսենք թէ, ներդրումը կ'արժէ, այսինքն մենք ընդհանրապես, այո, ընդհանրապես, ըսենք թէ հինգ գիրք մենք սերտած կ'ըլլանք, կը ներկայացնենք գիրքերը եւ vote կ'ընենք ետքը, կը նայինք, ով, ըսենք թէ քանի հոգի աս գիրքը ուզեց, եւ յաջորդական կը սկսինք, եթէ շատ պահանջ կայ, ըսենք թէ երկրորդ գիրքին անունին, լաւ, յաջորդին միւսը կը կարդանք։ Այսինքն, ստիպողական դասարան մը չենք, որ աս գիրքերը մենք պիտի կարդանք։ Ոչ, միասնաբար կրնանք որոշել, որովհետեւ ինքը հաւաքական աշխատանք է, եւ եթէ հաւաքական աշխատինք, կրնանք յաջողիլ։ Այսինքն հինը նորը խառնես իրարու, եւ նաեւ պէտք է, որտեւ, այսինքն, այդ գիրքերուն ընդմէջէն նաեւ ժամանակաշրջանի պատմութիւնը, այսինքն, աչքիդ առջեւ կու գայ, ֆիլմի պէս, միակ բանը, որ քու ուղեղդ այսպէս այդ գիրերը կը կարդայ, եւ կը հաւատամ, որ մենք պէտք ունինք այս օրերուն մեր պատմութեան մասին, որտեւ նոր սերունդը ընդհանրապես ինչ պէտք կայ հայոց պատմութեան, դժբախտաբար ծնողներն են ըսողները, ոչ աշակերտները, ինչ պէտք կայ հայոց պատմութեան, ինչ պէտք ունի այս բոլորի մասին գիտնալու, հայերէնը ինչ պիտի ընենք, կարեւորը կը խօսի, կարեւոր չէ գրելը, կարդալը։ Այս է պատճառը, որ արեւմտահայերէնը ահաւասիկ ոչ թէ վտանգուած, օրինաւոր վտանգուած լեզու կը համարուի, եւ այսպիսի նախաձեռնութիւններ կը հաւատամ, որ կ'օժանդակեն արեւմտահայերէնի պահպանման, եւ ինչու ոչ, հաճոյք է, ժողովուրդ, հաճոյք է։ Բայց ձեր օգնութեան պէտք ունինք։ Գործ չէ, մարդիկ հաւատացած են, որ գիրք կարդալը, գիտես, ընթերցանութիւնը բան է, տաժանակիր աշխատանք է։ Այո։ Ատկէ հաճելի բան կայ, ատկէ հաճելի բան կայ։ Այո, ատոր համար իրար պէտք է օգնենք, որ աս ծրագիրը յաջողի եւ գոյատեւէ։ Այո, շարունակի։ Այո, որովհետեւ 6 ամսուայ, մէկ տարուայ ծրագիր պէտք չէ ըլլայ։ Տարիներու ասիկա պէտք է շարունակուի եւ անձ մը յանձն պէտք է առնէ եւ շարունակուի եւ շարունակուի։ Շատ լաւ, վարձքդ կատարէ, վարձքդ կատարէ Համազգայինի Վահէ Սէթեան հրատարակչատան գրատարածի տնօրէն ընկեր Յակոբ Հաւաթեանին։ Յաջողութիւն ձեզի։ Անոնք, որոնք կը փափաքին միանալ, սիրելիներ, մենք կրնաք ղրկել մեզի, այսինքն, մենք կրնաք խօսիլ մեզի հետ, մենք ձեզի մանրամասնութիւնները կու տանք։ Եթէ չունիք մանրամասնութիւնները, աշխարհի չորս կողմէն տարածեցէք, ըսէք, որ Սփիւռքի մէջ book club մը պատրաստուած է, Օշական book club-ը, եւ միացէք, եւ առաջին գիրքը Յակոբ Օշական, Ծակ-պտուկը։ Life coach Յասմիկ Դանիէլն էր մեր զրուցակիցը։